Imahai video rok Facebook nungoi ang wana jaksuka. Sip Mandir Bisingo ba Matai Mandir Bisingo Tongmwng Sitra Tongmwng baksa kai Tongmwng Naidi Sip mukti no je juta mara kanoi birinu hakutru tung shui tung optei rok. Tabong kai AI ni sal punghin mano ba AI ni mol punghin mano kai AI baidi salam laha optei rok na bastop tu intong langka. Ke jodi AI bai salam laha ke pung bobahai system ka asa kai salam ka kiba matai mukti rong yapai be pak rogo kiba Mandir Bisingo Tongmwng Sitra kiba juta mala kop rong nuang wana jakphale. Ke jodi bastop jodi boro bobahai khaitung laha ke pung matai no thesar de khelang na saknang e deonglang kuno buji meya tabong ni umolo ba tabong ni jorago sini borong shot hinjanai rok naidi birat wana machine chao bote rok mongkha kaisa sini borok je kuno buri rok content khaiga video khaiga ri sikun chun kanjak phong tama phong hene video khaileyo thesara khaileyo sajak yang layo ke mahai ke oi drugs sanai rok bini scrap khogoi manjai bujangmani opterong ni sajak Now the short kani video kaiman sajak ani hisab angkalai the short ongthong long ongthong kani video kaimani content kaimani opterong nan sajako mahai ke draksa gai iskerep khogoi bujangmani tokjangmani o bini salabai thui manjamani opterong ke phungsa jagya oboni salai video kaimani ang sajak ke kokai asuno no comment khaidi boba hai nok sajak